Nei, muʻa fai lavaʻaga tuku tou laʻaga ki lo tatou Aliki, e momoli atu fakafetaʻi maʻuli kia koutou fakatau i le usu lenei. Ia fakamālō ki le Aliki lana aga o toe soli fakafoʻou maʻuli kia tatou i le usu lenei. Aliki, ʻoku feala ki tou ʻau o viki, fakafetaʻi mo fakamālō kiate ia i ana takaga kia tatou i vasaga lenei kua ʻosi. Ko ia e avatu ai faʻi fakaalofa atu mo fakamālō maʻuli kia koutou fakatau. E leia e meʻa kaku ki leia kua matuʻa. Mālie o fai ko. Tamana Mafimafi, ko ia i le usu lenei, ko se kalasia lasi Tamana, alia lau toe fakasā lou malama mo lou kololia Tamana o lou natula, alia feala Tamana ki matou i le usu lenei, o viki a koe Aliki ko lo matou Atua maʻuli. Matou fakamālō Tamana talie kapau ku feala i le usu lenei na matou ʻau o viki a koe mo fakamālō kiate koe, o tupu talie ko koe leia na tokaga ki omotou maʻuli i lolotoga o le vasaga kua ʻosi. Mālō ki faasaga neʻa fuli ala, na ke aga o soli na aga ki famili takitasi. Ti mālō ki lau taki matou Tamana i gā neʻa fuli Tamana na matou laka ai. Mālō Tamana ki lau toe fakafoʻou tumaʻu a le leʻo lelei Tamana ki matou aga Tamana o ʻiloa tumaʻu a koe leia Tamana, alia a lou alofa leia Tamana e se mafai ki matou aga o mafafuafua. Ka i le usu lenei e matou o tuku atu Tamana a le gā lakaga lenei, Tamana ka ke takitaki neʻa fuli, ke fakamamaʻo faasaga kaka mo faasaga pikoi a le fili ala feala ke ulu i le gā lakaga lenei, kae o tupu Tamana, ke lau ʻatea omotou loto, o ʻuiga Tamana mo matou aga o viki a koe, fakafetaʻi kiate koe Aliki ko lo matou Atua maʻuli. Ko lenā la matou kole fakafetaʻi fakamālō atu kiate koe i le usu lenei, ʻaki lou igoa moʻoni ko Sesu ko koe Aliki ko lo matou Fakamaʻuli. Amene. Amene. Kau fakaafe loa koutou ki se gā kupu e tasi mei lana folofola, takitaki ai lo tatou lakaga. E kau fakaafe loa koutou ki tosi a Paulo ki le kau Loma, i le kapito 10, lona vaega 17. Tosi a Loma i le kapito 10, vaega 17. Kau sua ia atu faʻi. Pati fakafeneʻeki. Ko ia, e ʻaua i le tui mei le neʻa leia e logo ki ai. Ko le neʻa leia e logo ki ai, e ʻau mei le folofola a Kilisito. I lenei, e i ai a manatu e lua e fakasā e Paulo i lenei vaega e tasi. Alia, a lana pati leia, a neʻa leia e logo ki ai, ti mo le neʻa leia na ke tui ki ai. Ka sala ko le manatu leia ka fiaga ʻave tatou ki ai la, alia le pati Paulo lenei la. Talie e sakinaki nei manatu e lua la, ko le kamataʻaga e leia a le gaʻoi a le Atua ki le tagata Kilisitiano. Talie sa na ke, e feala ke tou pati, sa na ke, ko tagata Kilisitiano le aso nei. Na ia le neʻa na utu maʻua e ia, alia e kamata leia o lana ʻiloa le Aliki. Ko ia e māsau Paulo lenei, i le ʻuluaki lana ʻuluaki māsau, a neʻa leia na tui ki ai. Ti lua mai pati e ia, a neʻa leia na logo ki ai, e ʻau mei folofola a Kilisito. E kau māsau, fetaʻi mo tou tatou na tou tasi mo ia, a le aso leia na kamata gaʻoi ai le Aliki kia tatou. Ti e kamata gaʻoi ai a le Aliki kia tatou la, na ia neʻa na ke logo ki ai. O, tou tilo, na ia neʻa na ke tui ki ai. Ti lua, na ia mo neʻa na ke logo ki ai. Alia e tou ʻiloa fuli, ko le a, ko folofola a le Atua. Ti e ko na neʻa leia a manatu leia ka fiaga ʻave tatou ki ai i le usu lenei. Talie kapau i aso nei, tou pati tatou Kilisitiano i aso nei, o tupu talie nei ia lona kamataʻaga. Ko na lona kamataʻaga, alia feala ki kau pati ki koutou i lona usu e māsau Paulo lenei. Talie na ia na ke tui, na ia na ke tui ki ai, ti na ia na ke logo ki ai. Sanake leia e feala kau palalau, ko le kamataʻaga ia a le ola gaʻoi a le Aliki ki le tagata kilisitiano i aso nei. Talie e feala faʻi kau aga o tou fasiga fakatātā fakatotoʻo ki ai. Talie kapau ko neʻa neʻa māsau ki ai Paulo la, na se feala ke tui au ki ai, na se feala ke ilo, ke fia matala au ki ai, ki neʻa leia e māsau ki ai, neʻa neʻa māsau ki ai Paulo. Ni se feala ke kau tuʻu fakaʻosi nei ke tui kotou muʻa la māsau ki le Evaselio. Kae ko neʻa leia na ke tui ki ai, na ke fakamaʻoki ki ai. Ti ko ia leia na ke logo ki ai, a leia e māsau mai ki le fonua fakaʻoki, e au mei folofola a Kilisito. Taʻahine mo tuagaʻane, i lenei e, ko se poini maʻuiga lenei e fakasā e Paulo lenei, a leia na fakamanatu ki tou loto. A leia ke tou iloa ai, a leia a le manavaʻalofa o le Atua kia tatou, i lona kalasia, a leia na aga o fakaafe a tatou ke tou ulu ki lona puleʻaga. Maʻu ke tou tasi mo ia lana tui. Kae ko neʻa ia e loto ki ai le Aliki la, kapau ke tui ki ai, kapau na ke logo ki ai, ko neʻa ia e loto ki ai le Aliki la, a leia ke ke aga fakaʻaoga a neʻa leia na ke aga na ke logo ki ai. Ko ia taʻahine mo tuagaʻane i le usu lenei, ke tapuaki le Aliki ki lana folofola. Talie tou iloa le fuli, ko le nivo leia o le maʻuli o le tagata kilisitiano i aso nei, e fakanivo tumaʻu ai ia la mei fea? Mei le folofola. Talie, sanake e feala sanake ki se tasi, ke ko leia, sanake pili laku māsau atu la. Ka logo i pili laku māsau la, e feala ke manatu ai ia ko māsau, ko manatu la ʻaku, e ʻai. Ko laku gaʻoi fua e fakasao neʻa leia e tuʻu i folofola. Kae ko lona fakamaʻoki e ia leia ke maʻua e lona maʻoki la, ke afa ia la i leia e tuʻu i folofola. Ko le ki le Aliki la, kapau e loto ia ke fia maʻoki, pe ko neʻa le maʻoki, a leia e māsau mai ki ai taina. Ko na o fai pela project, ko le nivo leia o le maʻuli o tagata kilisitiano i aso nei, e fakanivo ia la mei leia, ka se ko au, a leia e māsau atu. Ko ia leia e ʻaoga e taʻahine mo tuagaʻane, ke tou matala ki neʻa lenā, na fai sala a se taʻahine pe ko se tuagaʻane, ka māsau mai se tasi ki folofola la, ti feala ke ʻita ia manatu ia e ʻai ko neʻa neʻa māsau mai ko falo ia. Kae taʻahine mo tuagaʻane, ka fakamakei tatou ki neʻa lenā, o fai pe māsau Paulo lenei. Ko neʻa na ke tui ki ai, mo neʻa na ke logo ki ai, e au mei folofola leia, a leia tou tui ki ai. Tuku na taʻahine mo tuagaʻane neʻa leia ka fakamakei tatou ki ai, mo takitaki ai a lotatou lakaga i le usu nei. Ke tapuaki le Aliki ki lana folofola. Amene. Ko le Aso Tapu lenei, ko le fakaviviki e toʻo e le fasuga masani. Ko ia, ko tou ala na tutou i gā vaega la ke ʻuiga mo latatou ʻatalesio i le usu nei. Ko ia ke tou ʻave fakatasi ai mo latatou ʻatalesio mo tatou fakaviviki i lotatou Aliki. Ka kau tuʻu atu loa i muʻa nei, ti tou tuʻu loa i ai, ka tou toʻo fakamanatu laupapa o lotatou Aliki. Ka mālie tou kamata. Taulaga nei kau fakaafe koutou i le tosi Epeleo, kapite 11, kamata mei le uluaki ki le vaega 11. Io, ko le tui, ko se iloa papau o neʻa la e amanaki ki ai, ko se fakamaʻoki o neʻa la e lese tio ki ai. Talie na tou maʻua ia na tuku e le Atua e fakamaʻoki malie ki kau matuʻa i temi muʻa. Ko le tui leia e tou iloa ai na fakatupu le malama nei e le folafola a le Atua, ko le neʻa leia e tio ki ai na fakatupu ai ia ki neʻa la e tio ki ai. Ko le tui leia na momoli ai e Apele ki le Atua e sakilifisio na malie tukupaua ke leia a Kaino. Ko le tui leia na fakasā ai ko le agatonu o tali e le Atua ana moliga. Ko le tui leia koi māsau ai a ia, logo ai kua mate. Ko le tui leia na ave ai Enoke ke ʻaua na tio ia ki le mate, ti na toe sā loa a ia talie na ave ia e le Atua, kae i muʻa o lona ave na maʻua ai le fakamaʻoki na malie ki le Atua. Io, e sala mo le tui, lese feala ke malie se tasi ki le Atua. E tonu ko leia e fakafeofi ki le Atua, ke tui a ia e i ai le Atua, ti ko leia e fakapaleʻi ia latou la e afaʻi ia ia. Ko le tui leia na fakalogo ai a Noa ki valoki a le Atua o ʻuiga mo neʻa la ka soko kae na se tio ki ai, ti na iloa ai ki le Atua o faʻu loa se aleka, ke fakamaʻuli ia lona famili. Ko le tui lenā na fakasāʻia o le veli o le malama nei, ti na lilo ai ko tagata maʻu tofiga o le faitotonu leia e maʻua i le tui. Ko le tui leia na fakalogo ai a Apalaamo ki le kalaga a le Atua, ti na ano ai ki se fenua leia e tonu ke maʻu tofiga ai ia, ti na ano loa ai kae na se iloa e galeʻi ka ano ai ki ai. Ko le tui leia na ano ai loa a ia o nofo i le kele fakapapau, o fai pe se kele matāpule, o nofo i le fale la mo Isaake mo Sakopo, ala na maʻu tofiga mo ia fakapapau e tasi. Talie na talitali a ia ki se kolo leia na maʻua ia ni fakatafito makeke, le kolo leia na laga ti na gaʻoi e le Atua totonu. Ko le tui leia na mafai ai e Sala, logo ai kua fine matua e fanau i sakoga, talie na tui a ia ki le agatonu, o leia na fai ia fakapapau. Amene. Amene. Tamana agamalie, mana pala kole gato. Kau punou Tamana i le usu nei, e kau fakaviviki, puna mo le maʻuli ia ko te ama te mafu, te au. Mafai ai la.